Kaset tu datai ka kita ari Kaset Kaban Kristian Injil Batu Niah, Miri, Sitak Keempat, Sarawak. Jerita pasal Injil Tuhan Yesus Kristus. Ambi bup ti bisi regang siti atas iya. Peda ngagai gambar lalu dinga ka kaset. Lebuh nuan ninga munyi. Ketu ka kaset lalu silak ka gambar sepiak. Nyadi apin dunya tu digaga, semua utai di dunya tu baka ai, tanah, penampak enggau petang, semua begulai. Pia mega di dunya tu nadai tanah ti rangkai, nadai ai, Nadai utai ti idup semina siku aja, Allah Taala ti idup di serega. Lalu Anak Iya diau enggau Apai enggau Roh. Semua sida tiga begulai apin tanah tu nyadi. Nyadi lebuh nuan bisi meda penampak dalam gambar sepiak kanan, nuan berundingka pasal Allah Taala. Ka Anak Iya enggau Roh. Allah Taala ukai mata hari tauka bulan. Nyadi diatu Allah Taala bejaku enggau kuasa, Datai penampak! Lalu penampak pin datai. Diatu Allah Taala bejaku, Datai ai! Sereta enggau tanah ti rangkai, semua sida ngasi. Iya meh Petara siku ti idup. Tu surat siti. Lalu tanda ti dalam surat nya jaku. Jaku tu dikumbai Surat Kudus. Dalam nya leka jaku Allah Taala ti patut didinga mensia. Allah Taala madahka mensia pasal Iya Empu dalam surat tu. Ko Allah Taala, Iya meh ti tuchi. Iya diau ba serega. Iya rindu ka semua mensia. Allah Taala meri pesan ka mensia dalam surat tu. Diatu dinga lalu belajar ka nama utai ti diasuh Allah Taala temu mensia. Allah Taala ngaga kayu, rumput, babas lalu enggau buah nya mega. Udah nya, Allah Taala pin ngaga semua burung enggau semua macham ikan. Udah nya, Allah Taala pin ngaga semua macham jelu. Semua utai dalam kebun Allah Taala semua manah magang. Udah nya, Allah Taala ngaga mensia, lalu nama iya Adam. Pia mega, Iya ngaga siku indu, lalu nama iya Awa. Lalu iya diasuh Allah Taala ke bini Adam. Allah Taala ngasuh seduai iya bekaban enggau Tuhan. Allah Taala rindu bendar ke Adam seduai Awa. Allah Taala bejaku enggau seduai iya, pia mega seduai bejaku enggau Allah Taala. Allah Taala ngasuh semua utai ti manah sama sebaka nyadi belama-lama iya. Allah Taala ngasuh Adam nyadi kepala ke semua utai ti idup. Lalu Allah Taala bejaku ngagai Adam seduai Awa, Semua macham buah di kebun ditu tau dempa seduai. Semina sekayu aja ti enda tau dipakai. Nyadi enti seduai makai buah nya, Aku deka ngukum seduai. Bisi roh ti jai dikumbai Sitan. Sitan nya munsuh Allah Taala. Iya deka ngachau semua utai ti manah. Sitan bejaku enggau Awa. Iya nusi utai ti bula enggau Awa. Ko Sitan, Enti seduai makai buah nya, seduai enda kena ukum Allah Taala. Seduai deka bulih semua pengelandik sebaka enggau Allah Taala. Awa enda ngasika Allah Taala. Iya ngambi buah sereta dempa iya, lalu udah nya iya meri ngagai Adam. Seduai iya sama enda ngasika Allah Taala. Allah Taala ngukum seduai lalu ngasuh seduai pansut ari kebun. Allah Taala endang semampai. agi rinduka seduai iya. Diatu seduai iya enda ulih bepangan enggau Allah Taala. Seduai iya udah beserara ari Allah Taala. Allah Taala sinu ka seduai. Ko Allah Taala, Aku deka ngaga jalai ke seduai, awakka seduai tau pulai ngagai Aku baru. Diatu Adam seduai Awa mesti gawa bebendar ngidupka diri. Tu meh ukum Allah Taala ketegal seduai iya enda ngasika Allah Taala, seduai beserara ari Allah Taala. Diatu tiap-tiap iku anak ti diada ka endang sebaka enggau apai indai iya. Lebuh anak sida iya udah besai, sida iya ngereja pengawa ti enda menuku baka ngenchuri, munuh orang, Bula enggau belaya. Nyadi siku anak nama Kain, lalu iya begedika menyadi iya Abel. Nyadi hari siti, Kain pedis bendar ati. Iya munuh menyadi iya Abel. Semua penyai endang datai ari Adam seduai Awa, lalu sampai ka turun-menurun, semua anak ti diadaka udah nya endang bisi penyai. Udah nya mayuh bendar anak mit ti ada. Mensia pin mansang mayuh. Sida enda ngasika Allah Taala. Allah Taala bejaku, Aku deka ngukum sida lalu ngeluska sida. Semina siku aja mensia ti benama Noh ti rinduka Allah Taala. Allah Taala bejaku enggau Noh, Aku ngasuh ujan sereta bah ti besai lalu ngukum semua mensia. Allah Taala ngasuh Noh ngaga kapal ti besai. Anak Noh nulung iya ngaga kapal. Diatu, Noh madahka semua orang, Sapa ti tama ka dalam kapal tu enggau aku ka bulih selamat. Sida ketawa ka Noh. Sida Noh sebilik tama ka dalam kapal, lalu Allah Taala nikupka pintu. Ari pin panas. Ujan bedau datai. Diatu ujan pin datai, ai ngampuhka semua kayu enggau kut bukit. Mensia mati, lelaki, indu, anak mit, semua lemas magang. Sekeda sida ngangau, Nuh! Awakka kami tama! Tang nya nyau laun. Sida enda arapka utai ti dipadahka Allah Taala ngagai Nuh. Kelama iya, semua sida ti di luar kapal Nuh mati magang. Lama bendar bah ngampuhka tanah, lalu ai nya langkang. Sida Nuh menyanak pin pansut ari kapal. Allah Taala pin ngasuh anak raja bisi ayan ba atas langit. Tu meh semaya Allah Taala, Iya enda agi ngukum kitai mensia baka tu. Nyau lama udah nya, mayuh mensia diada. Sida iya diau ba mayuh bengkah menua. Sida iya bejaku mayuh macham bansa jaku. Allah Taala meda Ibrahim orang ti manah, lalu bejaku, Anak nuan mayuh baka bintang. Bini nuan, bini Ibrahim, Sarah, nadai anak. Seduai iya melaki bini nyau tuai. Sarah nyau tuai bendar ka bisi anak. Kita meda ba gambar nya. Sarah nyau buban penuai iya. Sarah ketawa ka Allah Taala lalu enda arap ka jaku Allah Taala. Ibrahim semampai arap ka semina ka semaya Allah Taala. Iya nya nadai penanggul enti Sarah nyau tuai. Diatu Sarah nyau udah tuai, iya pin lalu bisi anak. Nama iya Isak. Ari anak Ibrahim, Isak nya kebuah bansa siti ti dikumbai orang Judah datai. Ibrahim bisi siku anak lelaki enggau indu ti benama Hagar, lalu anak Hagar nya benama Ismail. Tu meh pesan Allah Taala ari turun-menurun Isak. Allah Taala ka ngadaka Anak Iya Empu, lalu naka nya ka dikumbai Yesus. Tang utai tu. ka nyadi agi lama. Musa nya siku orang ti ngasi enggau rinduka Allah Taala. Allah Taala madahka Musa, Bejalai ka atas bukit ti manah, ku Allah Taala, gaga pagar ngelingi bukit nya. Orang mesti enda ulih datai ka atas bukit semak Aku. Aku Allah Taala siku ti tuchi. Musa bejalai ke atas tuchung bukit nya. Bukit nya dibap ulih mua hari ti tebal, guntur enggau kilat. Allah Taala bejaku enggau Musa. Iya meri Musa sekeda adat ke mensia. Diatu Musa mai adat tu ngagai mensia. Ko Allah Taala, Semua mensia mesti ngibun ke adat Aku. Allah Taala meri adat mayuh bendar. Ditu sekeda iya. Nuan mesti enda tau ngaga utai baka gamal ti idup. Nuan mesti enda tau meremi ka utai nya. Semina Aku aja Petara ti bendar. Nuan ngasi ka Aku lalu ngereja utai ti ka Aku. Sehari ti ketujuh nuan mesti enda tau gawa. Nya ari Aku. Berunding pasal Aku. Anembiak patut ngasi ngemataka apai indai iya. Nuan mesti enda tau munuh orang. Nuan mesti enda tau ngaga pengachau enggau bini orang. Nuan mesti enda tau inginka utai orang lalu nyebut Nya manah. Aku ka ngenchuri iya. Lebuh mensia ngelanggar adat Allah Taala nya salah, semua mensia udah ngelanggar adat Allah Taala. Allah Taala meda enggau nemu semua utai ti digaga orang. Iya meda utai ti manah enggau utai ti jai. Allah Taala Rindu ke semua mensia. Allah Taala nadai nyebut nya nadai ibuh lebuh orang ngereja salah. Allah Taala meri atur, Ambi anak bedus ti manah lalu munuh iya. Bedus nya mati nganti endur anak mensia. Darah iya pansut. Darah iya ti ngunsur penyalah dikereja mensia. Udah nya Allah Taala bejaku, Aku enda ngukum orang nya, bedus nya udah diukum nganti orang nya. Kami madahka nuan, dulu suba Adam enggau Awa enda ngasi ka Allah Taala. Iya ngasuh seduai pansut ari kebun. Allah Taala besemaya lebuh nya, Iya deka ngaga jalai ke mensia pulai baru ngagai Allah Taala. Nyau kelama udah nya, Allah Taala ngaga jalai. Bisi anak dara siku ti besemaya deka jadi enggau lelaki siku ti dikumbai Josep. Nama indu nya Maria. Sebedau iya jadi enggau Josep, Iya enda begulai tinduk enggau Josep. Allah Taala mesanka berita ari serega nuju Maria. Berita nya madahka Maria, Roh Alkudus Allah Taala deka ngasuh nuan bisi anak lelaki siku. Anak lelaki nya deka ngaga jalai ke mensia pulai baru ngagai Allah Taala. Ko Allah Taala. Anang munuh macham-macham jelu aka aku agi. Anak aku deka ngaga chukup genselan. Aku deka lantang enti anak aku mati tegal mensia. Diatu udah datai ba maya Maria ka bisi anak mit tu. Perintah semua nya. Menua nya ngerah semua orang ngasuh datai ba endur siti ti alai maya chukai. Lalu dia nadai endur manah alai Maria beranak. ka anak mit nya. Semina bisi endur nya dalam bansa chapi. Lebuh anak mit udah ada, Allah Taala bejaku, Nama anak mit nya Yesus. Aku udah meri iya nyadi penebus mensia ari semua penyalah sida. Reti Yesus nya meh Penebus. Malam anak mit nya ada, bisi orang ti ngibun bedus. Malam nya petang sereta chelap. Tekala nya langit penuh oleh melikat Allah Taala. Ko melikat nya, Anang takut! Bejalai ngagai nengeri. Kita deka tetemu anak mit dalam bansa chapi. Iya nya Anak Allah Taala. Iya deka nebus mensia ari penyalah sida. Nyau kelama-lama Yesus mansang besai. Iya bisi bepenemu bendar. Iya nemu semua utai. Iya meh Anak Allah Taala. Lebuh iya agi biak, iya berandau enggau nabi ti tuai-tuai pasal Allah Taala. Orang ti tuai tekenyit amat ka iya bepenemu bendar. Suba kami madahka kita, Yesus endang enggau Apai iya di serega lebuh tanah tu digaga. Lebuh Yesus nyau tuai agi, iya bejalai ngereja pengawa Allah Taala. Ko Allah Taala, Tu Anak Aku, kita mesti ningaka iya. Ko Allah Taala, Enti kita ngasika jaku Yesus, kita mega deka ngasika jaku Aku. Yesus ngereja mayuh macham utai kena iya mandangka kuasa iya. Bala orang mayuh nitihka iya. Sida mai orang ti sakit ngagai iya, orang buta, orang timpang, iya ngeraika semua sida. Bisi orang siku ti udah mati empat hari. Tubuh iya pin nyau bau but. Yesus ngidupka iya baru. Nadai bisi sekali pangan Yesus ti dalam perau. Ribut balat bendar. Perau nya karam. Sida takut bendar. Yesus bejalai datas ai. Yesus enda tengelam. Yesus bejaku ngasuh ai teduh, ribut badu. Lalu kemaya nya ribut enggau tasik ngasi bendar ka Yesus. Beribu-ribu orang nitihka Yesus. Sida deka ngasuh Yesus nyadi raja. Yesus selalu madahka orang ngasika adat Allah Taala enggau perintah mega. Ko Yesus, Iya datai ukai nyadi raja dunya tu. Orang betuai sida mai iya bechara. Bala soldadu malu Yesus. Sida ngeludah iya. Bala soldadu ketawaka iya. Sida ngengkah Sengkilung duri datas pala iya. Yesus nadai malas tauka lari. Iya datai ngambi ukum orang ti bepenyalah. Yesus enda ringat ka orang ti malu iya. Yesus suah bendar madah ka pangan iya, iya deka dipalu enggau dibunuh. Ko iya, Aku deka mati dalam tiga hari, udah nya pulai idup baru. Pangan iya enda arapka iya. Pangan Yesus lari lebuh sida meda bala soldadu munuh Yesus. Perintah munuh orang ti jai ngelantak ka sida ba kayu regang. Sida ngelantak Yesus ba jari enggau kaki. Baka tu mensia enda jampat mati. Darah iya abis baru iya mati. Ko Allah Taala, Darah mesti dituska enti Aku ngampun penyalah mensia. Yesus mati maya tengah hari. Hari nya pin petang baka tengah malam. Tanah pin balat berenyang ti ngenakutka semua orang. Ko siku sedadu, Amat-amat Orang tu Anak Allah Taala. Upah iya udah iya mati, pangan Yesus ngambi bangkai iya. Sida lalu malut iya. lalu nganjung bangkai iya ke dalam lubang batu ti besai. Sida ngaring sigi batu besai ba mua lubang nya. Perintah ngasuh sedadu jaga lubang nya. Perintah enggaika bangkai iya dichuri lalu enggaika orang mayuh ngumbai Yesus pulai idup baru. Udah tiga hari, Tuhan Yesus ditumbak. Pangan iya datai ngagai lubang batu nya. Sida meda batu besai udah dibelatka. Lubang batu nya puang. Balut tubuh Yesus bisi dia, lalu bangkai Yesus udah nyau. Lalu melikat ari serega bejaku ngagai sida, Tuhan Yesus nadai ditu agi. Iya udah angkat pulai idup baru. Iya udah suah madahka kita. Kemaya nya bala indu belawa madahka pangan Yesus. Sida mega belawa ngagai lubang batu nya, sida meda ke dalam. Diatu sida ingatka utai ti dipadahka Yesus suba, Aku ka mati dalam tiga hari, aku angkat pulai idup baru. Sida pin bejalai ngiga Tuhan Yesus, lalu sida tetemuka iya. Mayuh orang meda iya. Tumas pangan Yesus. Iya nadai ngagai lubang batu. Iya enda arapka Tuhan Yesus ti idup ari mati. Tumas bejaku, Aku mesti meda litan paku ba tubuh Yesus. Aku mesti ngengkahka jari aku ba litan jari Tuhan Yesus. Tumas enggau sekeda pangan Yesus ti bukai begempuru di rumah. Tuhan Yesus datai ba rumah nya. Tuhan Yesus enda datai nengah pintu. Tubuh iya ti baru nya tubuh roh. Lebuh Tumas meda Tuhan Yesus, iya meda litan paku ba jari Yesus, Tumas nemu iya Tuhan Yesus. Iya enggai ngengkah ka jari iya ba litan. Tumas arap. Nyau bulih 40 hari Yesus bejalai, mayuh orang meda lalu betemu enggau iya, lalu bejaku enggau iya. Nyadi sekali bisi 500 iku orang meda iya. Diatu Tuhan Yesus bejaku, Aku deka pulai ngagai Apai Aku. Aku deka besedia ngaga mayuh endur ba dalam rumah Apai Aku. Rumah tu endur mensia ti ngasi sereta nitihka Aku. Yesus bejaku, Aku enda ninggalka kita. Aku deka nurunka Roh awakka Iya diau dalam kita. Diatu Yesus diau enggau Apai iya di serega din. Lalu Roh iya diau enggau orang ti rindu lalu ngasika iya. Sebedau Tuhan Yesus pulai ke serega, iya bejaku, Bejalai kita ngagai semua menua lalu nusi ka sida semua berita ti badas. Diatu, pangan Tuhan Yesus meda iya angkat pulai baru ke serega. Tekala nya, dua iku melikat datai ari serega. Melikat bejaku enggau sida ti malik ke atas. Sehari Tuhan Yesus deka datai ke dunya tu, sebaka nya mega kita deka meda iya angkat ke serega. Diatu, kitai datai ka pengujung jerita ba sepiak tu. Dinga ka munyi lagu enda lama, lebuh lagu nya abis, lalu kalih ka kaset tu, udah nya silak ka bup gamal ka sepiak ti bisi regang tiga iti. Aku rindu meda lalu teganu semua pengawa dikereja Tuhan. Bintang mancar, bulan gembung di langit, letup guntur ngayang kuasa Nuan. Tantun aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Antun aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Lebuh aku bejalai mansa kampung lalu ninga semua burung nyanyi. Lebuh aku duduk ba tuchung bukit lalu ninga ai wong ti bepanchur. Ngantung aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Pantun aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Lebuh aku berunding Anak Allah ti diberi rindu tegal aku. Tegal aku parai Iya datai serega lalu darah Iya jadi genselan. Ngantun aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Ngantun aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Amat Kristus nunggu kesemaya nyambut aku lebuh dunya badu. Aku deka ngadang penatai Iya lalu nala Tuhan besai kuasa. Ngantun aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Pantun aku ari ati rindu. Nama Yesus besai kuasa. Apai sambut puji ari ati aku, aku nyembah Nuan. Yesus sambut puji ari ati aku, aku nyembah Nuan. Roh sambut puji ari ati aku, aku nyembah Nuan. Apai sambut puji ari ati aku, aku nyembah Nuan. Yesus sambut puji ari ati aku, aku nyembah Nuan. Roh sambut puji ari ati aku, aku nyembah Nuan. Lalu ngasi ka apai iya. Orang ti jai ngeregang iya ba regang. Baka ti dipeda kita ba gambar nya. Mensia endang diukum laban sida iya enda ngasi ka Allah Taala. Pemati Yesus nya, nya pemati nuan enggau aku. Iya mati ketegal dosa kitai. Tang Yesus nganti ukum penyalah mensia. Iya siti genselan. ti ngelantangka Allah Taala. Nadai genselan ti bukai ti tau nganti penyalah kitai mensia. Darah Tuhan Yesus muka jalai ka kitai ngagai endur Allah Taala ti manah. Kati udah darah Yesus nuchi penyalah nuan? Surat Allah Taala madahka, Nadai utai ti kamah tau tama ngagai endur Allah Taala ti manah. Yesus madah bisi dua jalai. Siti jalai ti besai. Tiap-tiap kitai mensia diada belabuh bejalai nengah jalai nya. Nya meh jalai ti mudah bendar. Kitai mensia rindu deka ngereja penyalah ba jalai nya. Kitai mensia tetemu mayuh pangan ti jai ti nengah jalai nya. Nya jalai Sitan. Nya pengujung jalai Sitan ba endur api enggau ukum. Jalai ti sempit belabuh ari kitai mensia nitih ka Tuhan Yesus. Nya meh jalai ti manah. Tuhan Yesus bejalai ba jalai nya enggau mensia. Nya pengujung jalai ba endur Allah Taala ti manah. Din nadai ukum laban Tuhan Yesus udah ngambi ukum nya. Tiap iku kitai mesti milih jalai diri empu. Sekali ka iya deka milih jalai ti besai tauka jalai ti mit. Lebuh Tuhan Yesus mati, dia Allah Taala ngemaduka munuh enggau genselan ngena jelu ka dosa kitai mensia. Allah Taala muka pintu ti burak awakka kitai mensia ulih bejalai ngagai Allah Taala. Allah Taala deka ka kitai semua nyadi anembiak Iya. Allah Taala rindu ka kitai mensia digaga Iya, tauka mirah, kuning, chelum, burak, ti meskin, orang ti kaya, orang ti jai enggau orang ti manah, orang ti diau di ulu enggau orang ti diau semak nengeri. Allah Taala bejaku, Lelaki enggau indu, anembiak lelaki enggau nembiak indu tau nyadi anembiak Iya. Kati nuan deka nyadi anembiak Allah Taala? Jaku Allah Taala madah kitai tau bejaku enggau Iya munyi tu, Aku nemu diri empu orang ti jai. Aku nemu diri empu mati ketegal semua penyalah aku. Aku deka ka Roh Nuan tama ke dalam pengidup aku. Gaga aku nyadi siku anembiak Nuan. Diatu kitai deka bejaku mayuh agi pasal Roh Allah Taala. Kitai meda orang dalam gambar nya. Nama iya Nikodemus. Iya datai ngagai Tuhan Yesus lalu bejaku enggau iya. Tuhan Yesus bejaku enggau iya, Nuan mesti diada kedua kali enti nuan deka nyadi anembiak Allah Taala. Enti nuan deka ngagai endur Allah Taala ti manah. Ko Nikodemus, Kati ka orang ti tuai pulai ngagai perut indai iya, lalu diadaka baru? Tuhan Yesus bejaku, Pengidup nuan nya pengidup apai indai nuan. Nya endang pengidup ba dunya tu aja. Nuan begunaka pengidup ti baru ari surga. Nuan mesti diadaka baru. Nuan mesti diadaka baru. Tuhan Yesus bejaku, Pengidup Aku diberika nuan, enti nuan nitihka Aku, lalu ngasika jaku Aku. Pengidup ti diberi Aku Nya pengidup Allah Taala. Pengidup nya meruan belama-lama. Tuhan Yesus bejaku leka jaku tu ngagai Nikodemus, lalu iya ngasika Yesus. Tuhan Yesus deka nuan nyebut munyi tu, Yesus, Nuan nyadi Tuhan aku. Aku deka nitihka Nuan, lalu ngasika Nuan. Orang ba gambar nya, nya meh pangan Yesus. Yesus udah pulai ke serega. Yesus madahka sida, Aku deka nurunka Roh Aku awakka diau ba kita. Iya deka ngeringka kita diau tuchi enggau lurus. Ba gambar nya, orang nya ninga munyi ribut ti balat. Api nurun ari serega. Semua sida bulih kuasa ti baru nitih lalu ngasika Allah Taala. Roh Allah Taala ti dikumbai Roh Alkudus diau ba sida diatu. Roh Iya ka diau ba semua mensia ti nitih lalu ngasika Iya. Orang bejalai dalam petang enda ulih meda batu enggau lubang ti ba jalai. Iya tesangkut lalu rebah. Baka nya mega orang ti nitihka Sitan bejalai dalam petang. Iya deka rebah. Nadai siku orang ti nulung iya. Sitan nya meh pengulu ti jai. Orang siku nya nitihka Yesus. Iya siku orang ti lantang lebuh iya bejalai dalam penerang. Iya nemu diri empu enda kena ukum ketegal penyalah iya. Iya nemu lebuh iya mati, iya nemu diri pulai ngagai endur Allah Taala ti manah. Ku Surat Allah Taala, Orang ti Kristian mesti ngemaduka diri enggau jalai ti lama. Orang ti Kristian mesti enda tau makai pemakai ti diberi ka antu tauka engkeramba. Iya enda tau ngaga pengachau enggau indu. Iya enda tau belaya agi. Iya enda tau ngenchuri. Iya enda tau nyembah engkeramba tauka aki ini sida. Semua utai nya engi jalai Sitan. Nuan meda orang dalam gamal ngemaduka diri enggau jalai ti lama. Bilik orang Kristian lelaki indu endang sigi lantang. Ko Allah Taala, lelaki mesti rindu ka bini iya. Ko Allah Taala, rindu. Indu mesti rindu ka laki iya. Orang Kristian ti lelaki mesti nulung bini iya. Ko Allah Taala, indu enda kering baka orang lelaki. Enti orang indu ngandung, orang Kristian ti lelaki mesti nulung iya bebendar agi. Bini orang Kristian ka ngasi ke laki iya enda nimbah. Enti orang madahka diri Kristian pendiau iya nya baka tu. Iya mesti berunding pasal anak iya. Iya mesti ngujika diri baka Tuhan Yesus lalu nelapka sida sebilik. Bilik orang Kristian mesti mandang ka Tuhan Yesus nya nyadi Tuhan sida. Orang ka meda bilik orang Kristian lalu nyebut orang nya lain. Ko Allah Taala rindu ka munsuh nuan. Allah Taala rindu ka kitai lebuh kitai munsuh Iya. Orang dua iku tu bemunsuh. Diatu seduai enda agi belaya, seduai bepangan. Dalam gambar siti nya, temuai ngetu ngibun siku orang bukai. Iya nadai nemu iya, iya ukai purih iya. Orang Kristian mesti rinduka semua orang bukai sereta nelap enggau sida. Pandangka sida enggau pengidup nya kitai nembiak Allah Taala. Uji bai orang bukai nitihka jalai Allah Taala. Dua iku orang tu nikau ke engkeramba enggau pengaruh ke api. Sida udah muai pengarap lama sida. Sida nemu Tuhan Yesus besai agi kuasa. ari pengaruh enggau jimat sida iya. Ko Tuhan Yesus, Nuan enda tau bisi dua Tuhan. Nuan mesti enda arapka Sitan enggau pengaruh kena ngerarika penyakit enggau antu. Kita besembiang dalam nama Aku lebuh kita sakit tauka takut. Kuasa nama Tuhan Yesus pemadu besai. Ko Tuhan Yesus, Aku sigi enda ninggal ka kita. Yesus madah ka pasal orang siku ti bisi mayuh antu. Selalu orang nanchang iya. Iya mutus ka tali enggau rantai. Iya kering amat. Yesus meda orang lelaki tu. Yesus ngasuh antu pansut ari orang nya. Sida ngasika Yesus, laban Sitan enggau semua antu mesti ngasika Yesus. Orang laki nya pulai ka rumah iya empu, lalu begulai enggau sida sebilik baru. Udah orang nyadi Kristian, Sitan nguji iya pulai ngagai jalai lama. Orang mesti bejaku ngagai Sitan, Dalam nama Yesus, aku ngasuh nuan lari! Sitan lari lebuh iya ninga nama Yesus. Sitan enda ulih ngemedis kitai lebuh Yesus nyaga kitai. Anang takut ka pemetang, tauka munyi burung, tauka pemali. Allah Taala kering ngelaban kuasa Sitan ti ngelaban kitai. Allah Taala bejaku pasal perang ti nyadi ba semua orang Kristian. Perang tu ukai ngelaban mensia. Iya nya perang ngelaban Sitan enggau kereja iya. Orang Kristian deka nitih lalu ngasika Yesus. Sitan datai ngagai orang Kristian, lalu Sitan deka orang Kristian mendingka jaku iya lalu nitihka iya. Orang Kristian baka orang siku ti di tengah-tengah gambar tu. Yesus mai orang tu ka jalai siti, lalu Sitan mai iya ka jalai bukai. Kadang-kadang tarik Sitan kering bendar. Sitan ngaga diri empu dipeda manah. Sitan ngakal orang Kristian enggau jaku ti manis. Kadang-kadang orang Kristian ngasika Sitan lalu ngaga utai ti salah. Kati Allah Taala ngukum orang Kristian lebuh iya ngaga penyalah? Kati Allah Taala muai orang Kristian? Enda. Aku deka madahka nuan, bisi jalai ka orang Kristian ti udah labuh lalu pulai baru ngagai Allah Taala. Surat Allah Taala madahka pasal nembiak siku ti bejalai ninggalka apai iya. Apai iya bisi rumah ti manah bendar. Iya mega orang ti kaya. Anembiak nya ngabiska semua duit ti diberi apai iya lebuh iya bejalai ngagai endur ti jauh. Iya mayuh pangan lebuh iya bisi duit. Duit abis. Pangan ninggalka iya. Iya lapar enggau telanyai. Diatu iya bejaku ka diri, Aku tu orang palui. Aku udah ngaga penyalah ti besai. Aku deka pulai ngagai apai aku. Apai iya andal bendar meda anak iya pulai. Allah Taala baka nya lebuh orang Kristian pulai ngagai Iya. Allah Taala endang deka ngampun penyalah kitai. Penyakit datai ba semua orang. Iya datai ba orang Kristian enggau orang ti ukai Kristian. Mayuh bendar penyakit laban mensia enda ngintu tubuh diri enggau manah. Sida nadai chukup pemakai ti manah diempa. Ai kamah enggau pemakai kamah tau mai penyakit. Kadang-kadang penyakit datai ari nitihka jalai Sitan. Kadang-kadang penyakit datai ari manang tauka belian. Nama utai ti tau digaga orang Kristian pasal penyakit? Nuan ngangauka Yesus ti tau ngasuh nuan gerai laban Yesus bekuasa ngeraika orang sehari tu. Anang minta tulung ari manang. Rumah sakit perintah enggau misun tau ngeraika orang. Belajar pasal ngintu tubuh diri enggau tubuh anak nuan. Sehari ila nuan ka mati. Lebuh orang Kristian mati, semengat iya ngagai endur Allah Taala ti manah. Orang Kristian sebilik ulih meda pangan diri baru di serega. Orang Kristian enda tusah ati baka orang ti enda arap. Orang ti enda nitih lalu ngasika Allah Taala ka ngagai api neraka. Orang ti ukai Kristian enda nemu endur kini tunga semengat sida. Lebuh maya kitai numbak ka orang, nya meh maya ti manah madah ka orang, sida mesti sedia mati. Tubuh kitai mensia mayuh bengkah baka pending, mulut, jari, lengan, tapak kaki, enggau kaki. Tiap bengkah bisi pengawa. Sekeda besai, sekeda mit, semua bengkah nya bempu siti tubuh. Enti siti pedis, semua tubuh ngasai magang. Allah Taala bejaku ka semua orang ti ngi Iya. Sida sebaka bengkah tubuh. Tiap-tiap iku orang Kristian bisi pengawa dikereja ka Yesus. Enti siku orang Kristian kena pemedis, kaban Kristian ti bukai mesti nulung iya. Orang Kristian mesti rindu ka pangan diri lalu begempung ngereja pengawa baka mayuh perengka tubuh kitai. Tujuh hari nyadi saminggu. Allah Taala bejaku, Beri sehari ka Aku dalam seminggu. Anang gawa, tu meh hari Allah Taala empu. Betemu, begempuru, berunding, sembiang, belagu enggau diau jenuh. Siku ari kitai mesti nyadi tuai kitai. lalu ngajar kitai pasal Allah Taala. Tiap-tiap lelaki enggau indu mesti berunding ka pemati Yesus datas regang. Tiap-tiap iku kitai makai siti roti begempuru. Nya meh ngasuh kitai berunding ka tubuh Yesus. Tiap-tiap iku ngirup mimit ari ai buah kayu. Lalu ai nya meh ngasuh kitai berunding ka darah Yesus ti pansut ka kitai. Yesus bejaku, kitai mesti ngaga tu awakka kitai ngingatka Iya mati ketegal kitai. Yesus bejaku, Kita mesti ngaga tu datai ke penatai Aku baru. Yesus ka datai baru. Mensia enda nemu kemaya iya deka nyadi. Kitai mesti besetia selalu. Ko Yesus, Bisi dua iku orang berapi. Siku diambi ka atas betemu enggau Yesus, lalu siku tinggal. Dua iku orang tinduk, siku diambi, siku tinggal. Dua iku orang di kebun, siku diambi, siku ditinggal. Semua lelaki, indu, anembiak, lelaki enggau nembiak indu ti ngasi lalu nitihka Yesus ka betemu enggau Iya. Yesus ngambi semua sida ngagai endur Iya ti manah. Semua orang Kristian ti mati diatu ka angkat ari pendam sida lebuh nya lalu idup baru. Dua iku orang ba gambar tu nunu dan kayu. Dan kayu nya nadai bisi buah. Iya mati. Yesus ngasuh kitai bebuah dalam pengidup kitai. Nuan enda tau makai buah ti dipadahka Yesus. Yesus bejaku ka buah kayu ti bukai. Penyenang, nadai penakut, nulung orang, ngaga utai ti manah, diau lurus sereta tuchi. Lebuh orang meda buah ti bansa tu, sida bejaku, orang nya rindu sereta nitihka Yesus. Orang nya bisi pengidup ti baru. Anang baka dan kayu ti mati, ti ditikau ke dalam api lalu ditunu. Anang baka pendiau orang ti enda nemu berubah. Yesus madah ke semua pangan iya, Bejalai kita ngagai sebarang endur, padahka orang pasal Aku. Nama Aku bisi kuasa ti besai. Dalam nama Aku kita tau muai antu ti jai. Dalam nama Aku orang ti sakit tau degeraika. Nuan meda orang siku dalam gambar tu. Iya bejaku ngagai orang bukai pasal Tuhan Yesus. Yesus madah ka pangan iya mesti sida bejaku pasal iya berari. Lebuh mensia ngereja nya, ko Yesus, Roh Aku dalam nuan, lalu nuan enggau nuan. Aku enggau nuan berari. Tu meh berita ti pemadu manah ka semua mensia. Allah Taala ajar aku ari jaku nuan tu. Aku sigi ka belajar pasal Yesus Kristus. Aku ka nemu Iya ti dikumbai Penglepas. Sapa-sapa Tuhan Yesus ka datai ka dunya tu. Ko jaku Allah Taala iya nya anak aku. Dinga meh jaku iya. Ti dikerindu aku. Kati ku pengawa Yesus nama digaga Iya. Iya mati ketegal kitai nyadi genselan kita. Iya ngalapas kitai ari ukum penyalah. Kati ku pengidup aku ti udah arap Yesus. Idup baru udah datai, idup lama udah nyau. Lanjut tubuh ka Yesus, nitih tanah ka Yesus. Allah Taala meri anak Iya Yesus Allah Taala meri anak Iya Yesus Allah Taala meri anak Iya Yesus Iya jalai Iya penar Iya pengidup Allah Taala meri endur ka kitai Allah Taala. Meri pengidup ka kitai Allah Taala. Meri pengidup ka kitai Iya jalai, Iya pandang, Iya pengidup. Tuhan Yesus pengidup ka kitai Tuhan Yesus pengidup ka kitai Tuhan Yesus. Pengidup ka kitai Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup. Tuhan Yesus angkat ari kandang Tuhan Yesus angkat ari kandang Tuhan Yesus angkat ari kandang Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup. Tuhan Yesus diau di surga Tuhan Yesus diau di surga Tuhan Yesus diau di surga Iya jalai Iya pemendar Iya pengidup Allah Taala. Meri Roh Kudus Allah Taala, Meri Roh Kudus Allah Taala, Meri Roh Kudus Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup. Tuhan Yesus, Iya ka datai baru Tuhan Yesus. Iya ka datai baru Tuhan Yesus. Iya ka datai baru Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup. Aram kitai rindu ngusung Yesus aram kitai rindu ngusung Yesus aram kitai rindu ngusung Yesus Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup. Nama utai diberi aku ngagai Yesus nama utai diberi aku ngagai Yesus nama utai diberi aku ngagai Yesus Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup. Pengidup aku diberi aku ngagai Yesus pengidup aku diberi aku ngagai Yesus pengidup aku diberi aku ngagai Yesus Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup. Haleluya, Haleluya, Yesus Haleluya, Haleluya, Yesus Haleluya, Haleluya, Yesus Iya jalai, Iya pemendar, Iya pengidup.